Dios, están aquí. Qué bueno que están aquí. Muy buenas, Jeff. Buenas. Hola, hola. ¿Qué sucede? No. Está pasando algo. Algo realmente malo está pasando. ¿Qué ocurre? Mira, tengo que hablarlo en privado contigo, John. Dime. Oye, mira, yo no soy tonto, pero no sabes de lo que me acabo de enterar. Necesito a Aaron para hablar. Luego te contaré a ti. Es necesario llevarme a Aaron en este momento. De acuerdo. Tú llévatelo. No digas nada. Simplemente alerta, ¿de acuerdo? De acuerdo. Tiene que ver con el Cap. Mira, Aaron, una vez estando aquí, tenemos que salir de aquí, güey. Tú y Bjorn y yo necesitamos salir de aquí urgentemente. No sabes lo que acaba de pasar. Créeme, este equipo se está fragmentando poco a poco. Es decir, a El Cap, bueno, a Ramón, que tenía algo planeado para hacernos a nosotros tres. Desconfían de mí, creen que yo soy Jeff, y desconfían de ti. Créeme, me dijeron que al día de mañana iban a tener un castigo preparado para nosotros. ¿Qué pasa si nos dejan aquí? Entonces, tu plan es irte de aquí, ¿vale? Sí. Pues la verdad, si te soy sincero, tienes razón. Te tengo que dar la razón en este caso. En este equipo estoy viendo mucha fragmentación. En cualquier momento todo se puede venir abajo y quién sabe si los perjudicados seamos nosotros. Entonces, me parece bastante bien tu plan, pero ¿cómo vamos a escapar de aquí? Es que podríamos irnos en la nave, pero es que está bloqueada por Cataclismo. ¿Cataclismo? Oye, Aaron, simplemente una cosa más. ¿Realmente confías en mí, John? Si te digo que sí, te estoy mintiendo. Entonces, ¿qué te puedo decir? Más o menos. Mira, ¿qué te parece si no has logrado comunicarte con Cataclismo, cierto? Yo sé que tú y yo hemos tenido problemas antes. Entonces, ¿qué te parece si cuando venga Cataclismo los entregamos a ellos y nos salvamos tú y yo? Quiero decir, iniciar algo nuevo. Sobrevivir. Oye, mira, ¿no crees que Cataclismo te tenga aquí por alguna razón? Tal vez también te quiera hacer daño a ti. Por eso no puedes escapar. No. La verdad es que no puedo pensar ese tipo de cosas. No creo que Cataclismo vaya a traicionarme de cierta forma. Aaron, ¿en serio crees eso? Entonces, ¿por qué sigues aquí? ¿Por qué ningún aliado tuyo quiere rescatarte? Imagina qué es lo que va a pasar si Cataclismo nos encuentra con el grupo de Ramón. Viene por él. Tenemos que matar a Ramón y así ganarnos el perdón de Cataclismo. Este equipo no va a durar mucho. Y tengo una arma que nos puede ayudar a eso. Odio admitirlo, pero tienes razón. Mira, esta arma nos ayudará a acabar con la vida de Ramón. Así como el ácido que te eché en la cara me ayudó para arruinarte la vida. ¿Ah? I don't want to set the world on fire. Y entonces cuando creí que iba a caer, ahí estaba el arbusto lleno de bayas. Y obviamente salí con comezón de ahí, pero gracias a mi ingenio logré sobrevivir. Tú lo tienes fresquito. Como sea, hablando de comezón, acabo de recordar cómo se sentía. No es como que ahorita mismo me dé comezón ni nada, pero es como que en el fondo logro recordar cómo era. Es raro que lo poco que logre recordar de cuando estaba vivo sean sensaciones más que recuerdos, siendo sincero.
Bien, Es muchachos. Es hora de empezar a movernos ya. Ya hemos terminado con cortar madera. Dime, Morton, ¿dónde está el resto del equipo? La gran mayoría están, la verdad, creo que serían haciendo guardia o serían buscando madera. Creo que la otra parte del grupo había dicho algo de que Dave no se encontraba bien, de que le pasaba algo raro, y pues ellos fueron con él. Bien, bien. Yo no me siento con muchas fuerzas hoy, pero escuchen lo siguiente. A ustedes y ustedes le comunican a los demás. Hemos terminado con esta misión que nos ha costado bastante y hemos trabajado duro para mantenernos unidos. No sé el tiempo que pueda estar aquí con ustedes, pero si una cosa estoy seguro es que me voy tranquilo porque hemos formado un buen equipo, más que un equipo, una familia. Estoy orgulloso de cada uno de ustedes. Me dan la tranquilidad para afrontar a los días que me queden. Y les prometo que trataré de unir mis fuerzas para ayudarlos en todo lo que pueda. Y si alguna vez no estaré físicamente, estaré de otro modo junto a ustedes. Pero quiero que sepan que estoy muy orgulloso de ustedes y cada uno, de lo que hacen por el equipo, lo que hacen por todos. Y sé que van a llevar nuestro nombre y este equipo a la historia. Bueno, yo iré con Ashley a revisar la nave. Nos vemos. Adiós. Bueno, yo iré a ver cómo sigue Dave. Ok, tú quédate conmigo, Dom. Necesito hablar contigo. ¿Está bien? Bien, los espero por ahí en la base. Bien, ayuda a avisar a los demás. Pasarles el mensaje. Bien, mi querido. Tenemos que hablar de un asunto muy importante que necesito que tú te encargues. Bien, Nova. Quería hablar contigo. No recuerdo si te he contado alguna vez que he estado en la milicia. Sí, lo comentaste alguna vez, pero realmente nunca profundizaste en ese tema. ¿A qué viene ahora? Bueno, es que nunca ha sido de demasiada importancia. Más que nada, quería que perdieras mis movimientos y esas cosas, pero esa historia es diferente. Hace 19 años aproximadamente me había tocado una misión muy importante. Era rescatar y saquear una base. Y en ese camino, cuando íbamos a la misión, era en una noche, habíamos pasado por un pueblo, el cual había sido arrasado por el enemigo. Y entre buscando sobrevivientes, esa vez habíamos encontrado a un niño. Fue el único sobreviviente, nadie más estaba con vida. La madre se encargó de esconderlo muy bien. Y por suerte, nosotros pudimos encontrarlo. No sé si te habré contado esa historia. No, pero ¿quién era ese niño? O sea, ¿qué tiene que ver con el aquí y ahora? No entiendo. Porque para cada cosa llega su tiempo. Y este es el tiempo en que tienes que saber algunas cosas más. Ya eres casi un adulto y es momento que sepas muchas cosas. Ese niño eras tú. Eres mi hijo, pero no mi hijo natural. Ya que cuando yo enviudé, no he llegado a formar familia. Y entonces te he adoptado a ti como mi hijo. ¿Qué? Así es. Entonces, el entrenamiento y todo lo que me hiciste pasar, ¿eso se lo hiciste a un total desconocido? No desconocido. Fue a quien he elegido para mi sucesor. No me elegiste, simplemente me encontraste. Podía haberte dejado. Y morir y sufrir. Es lo mismo que hubiera pasado con esto. Tu entrenamiento, tus métodos tan sádicos. Desde niño he sido tu herramienta y lo dices como si nada. ¿Lo entiendes? Ahora, Cada lágrima, cada sangre. No lo entiendes. No lo entenderías. Tú no estás pasando por lo que yo estoy pasando en este momento. Y tú sabes Ahora, lo que he tenido que pasar. Llevarte cuidándote todo el tiempo, teniendo que responsabilidades. Tú sabes cuántos enemigos están detrás de mí. Me quieren ver muerto. No piensas tampoco en eso, que ha sido una cuestión porque... Cállate, no me interesa eso. Escúchame, me has entrenado como un arma siempre. Todo el
entrenamiento, cada hueso roto, a un total desconocido. ¿Acaso estás loco? Escúchame, escúchame. Ahora yo voy a hablar y tú vas a escuchar. No puedo creer que hasta ahora me hayas dicho eso. Pues, ¿por qué ahora? ¿Por qué simplemente...? Ahora tal vez estés un poco nervioso y tormentoso con tantas informaciones. Tú no sabes cómo estoy, Ramón. No soy... Y probablemente nunca lo sabrás. Toda mi vida es una mentira. Y es una mentira que tú fabricaste. Me voy. Y sinceramente espero no verte nunca más. Ya sabes que cuando quieras hablar siempre estaré dispuesto para hablar contigo. Aunque él no quiera creerlo, para mí seguirá siendo mi hijo. Pero no importa, Ramón. Sigue con el curso del plan, que todo tiene que estar encaminado como uno pretende y todo estará bien. O sea, todo estará bien. Estoy seguro. Maldita sea. Entonces, ¿qué se supone que haga a partir de ahora? Me entrenaron para no quebrarme, para ser más fuerte que nadie, para proteger a aquellos que no sabían quién eran, y ahora yo no sé quién soy. Siempre me pregunté si estaba a la altura de mi padre, si podría algún día llegar a ser como él, pero solo es un mentiroso. He sangrado, me he roto huesos. He llorado con mi entrenamiento y... ¿ahora qué significado tiene? ¿Qué sentido le doy a mi vida si mis recuerdos son una mentira o al menos están fabricados en base a uno? ¿Qué se supone que haga ahora? ¿Qué debo hacer? No sé qué hacer. Don't kill me, just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover my eyes. Don't cry, I am just a freak. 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 ¿Estás seguro que es aquí? Sí, estoy bastante seguro. Aquí me dijeron que estarían. Tienes que venir a ver lo que ha pasado aquí. Síguenos. Oh, por Dios, ¿qué ha pasado acá? Encontramos estas manchas de sangre. La última vez que estuve aquí yo dejé a Dave y a Aaron. Ahí, la última vez estaba actuando muy extraño. Pienso que fue Dave. Por eso estaba actuando raro. ¿Qué tal y le hizo algo a Aaron? ¿Qué tal y se lo llevó a alguna otra parte? Se voy a salir un rato. Me intriga, no sé qué pudo haber pasado aquí. Yo tampoco lo entiendo. Tienen que ver esto. ¿Qué ocurre?
Rayos. No mames. No lo puedo creer. A la chingada. Ven, les dije que nos iba a traicionar.